Cuando quieres probar una piña. ¡Ay! ¿Dónde lo escupo? ¡Levanta eso, ahí! Ahora tú, Jesuri. Cuando quieres probar una piña que está un poco borracha. Borracha. ¿Qué? Pruébala. Pruébala, muérdele, muérdele, muérdele. ¡Jesuri! Te sabía fea. Ahora te la tragas. Tu cara. Está buena. Está buena, ¿verdad? ¿Eso qué? A ver, levanta esa piña que tiraste. ¡Madre! A falta de alcohol. Alcohol adulterado a lo natural. Sí, estas piñas salieron medias borrachas. Saben como tipache. Pero no las vamos a comer. Están ricas. ¡Ay! Mire. Me encantó, me fascinó. Te dije que levantaras estos trozos. Ya lo levanté, ¿no viste que lo llevé a la basura? Siento un ácido Ok. asqueroso. Bye. Saludos. Sigan la luz. La luz. La luz. ¡No vayas hacia allá! Cruzó el umbral. Gene, cruza, cruza. ¡No! Abre. Ahí, cruza el umbral. Regrésate. ¡Se nos va! ¡Se fue! ¡Pasó al otro mundo! Sí, sí, va Jesuri, ayúdame, Ahora la ayúdame. Jesuri va a cruzar el mundo de los zombies. Se perdió. ¡Ah! Del más allá regresó un gato. ¡Ah! ¡Regresó Jesuri! ¿Qué tal allá, Jesuri? ¿Qué tal el otro mundo, Jesuri? Jesuri, hijo, tu guayaba madre, estás ensuciando mi piso, que trapeé. El umbral, hay que cruzarlo. Ya, terminé mi tepache. Oye. Sale, bye. Crúzalo. Oye, qué padre se ve. Ay, perdón. Hashtag, cuando ya no sabes qué grabar para tus tutoriales.